Marcado. Detener grabación. Modo de voz desactivado. Hola, ¿qué tal chicos? ¿Cómo están? Esperando que todos se encuentren bien. Bienvenidos a otro video. En esta ocasión, pues ya habiendo finalizado los tutoriales de lo que viene siendo las opciones de VoiceOver, ahora dije al final que iba a mostrar otro video con voces exclusivas de los Mac y algunas no tanto porque algunas ya están en el iPhone. Por ejemplo, la voz de Victoria, Fred y la voz esta de Alex también está en iPhone, ¿verdad? Bueno, Finder, Utility, Activity 1. todas estas las que vamos a VoiceOver, ver, VoiceOver, todas estas las que vamos a ver son voces en inglés, pero lo que quiero que vean es que hay voces muy creepy, ok. Verbosity, General, Vamos aquí a general, Verbosity, Speech, a speech o a voces. Voices, Set Mute Speech, Red, Default Voice, Pop-up button. 40, Content selected, Default Rate Edit Text, no selection. Default Rate, Step 50, Default Pit 100, Content Default Volume, Step 80, Contents Default Intonation, Stepper. In Stepper. Quiero que vean ustedes, o que escuchen mejor dicho, la entonación. Intonation 73, the best way. Intonation 69, the best. Intonation 64, the best way to predict the view. Intonation 54, the best. Intonation 44, the best way to predict the future is to invent it. Intonation 38, the best way to predict. Intonation 30, the best way to predict the future is to invent it. Out of stepper. Additional voice options, collapsed disclosure triangle. Default intonation stepper. 30, content selected, default intonation edit text, no selection. Default intonation stepper. Y vean cómo se escucha un poquito más robótica, ¿no? In stepper. Pero si yo la subo, Intonation 4. Intonation 62. tuve que reiniciar la máquina porque estaba lenta. Intonation 94, the best way to predict the future is to invent it. Intonation 100, the best way to predict the future is to invent it. Out of stepper. 100, content selected, default intonation edit text, no selection. Default. Default 50, default 40, red, mute speed, red, default voice, pop-up button. Menu check, Bruce, Alex, English, Victoria, Vicky, Princess, Agnes, English, customize ellipsis. Vamos a darle, Choose a voice, select voices, select download size, 912 megabytes. Search, cancel, OK, search text field, blank, voices, table. Allison, uncheck checkbox. Agnes, check checkbox. Allison, Agnes, uncheck. Ava, uncheck check. Agnes. por ejemplo, esta primera. Agnes, play button. Isn't it nice to have a computer that will talk to you? Cancel, OK, search text, voices. Allison, Ava, Kathy, uncheck. Princess, check. Kathy, Kathy, play button. Isn't it nice to have a computer that will talk to you? Cancel, OK, search text, voices. Princess, check checkbox. Princess, play button. When I grow up, I'm going to be a scientist. Cancel, OK, search text, voices, table. Princess, check checkbox. Selected. Vamos a quitar algunas. Samantha, unchecked. Princess, unchecked checkbox. Samantha, compact. Susan, unchecked. Vicky, check checkbox. Vic, play button. Isn't it nice to have a computer that will talk to you? Cancel, OK, search text, voices, table. Vicky, check checkbox. Selected. Vemos cuánta variedad hay voces en inglés, pero en español nada. Pero, bueno, solamente tenemos las de Vocalizer. Victoria, check checkbox. Alex, will be downloaded. Alex, check checkbox. Action menu button. Alex, compact, check checkbox. Bruce, check checkbox. Fred, check Junior, check checkbox. Ralph, check checkbox. Tom, uncheck Ralph. Fred, check checkbox. Junior, Bruce, check play button. I sure like being inside this fancy computer. Esa voz me recuerda alguna de alguna persona en la vida real. Se asemeja mucho. Cancel, OK, search voices. Fred, check Junior, check play button. My favorite food is pizza. Bueno, OK, search text voices table.
Junior, check. Vamos a quitarla. Play, cancel, okay, search, check voices, Ralph, check, Ralph, play, button. The sum of the squares of the legs of a right triangle is equal to the square of the hypotenuse. Cancel, okay, search, text, voices, Tom, uncheck, check, Albert, uncheck, checkbox. Albert es otra voz. Esta no la vamos a descargar. Aquí es donde empiezan las voces medio creepy. Albert, play, button. I have a frog in my throat. No, I mean a real frog. Cancel, okay, search, text, voices, bad news, checkbox. Bad news, que significa malas noticias. Bad, play, button. The light you see at the end of the tunnel is the headlamp of a fast approaching train. Wow. Cancel, okay, search, text, voices, ba, uncheck, checkbox. Ba, play, button. I pulled the wool over my eyes. Ooh. Cancel, okay, search, text, voices, bells, uncheck, checkbox. Bells, play, button. Time flies when you're having fun. Esta es la voz así como sonidito de campanadas. Cancel, okay, search, text, voices, boing, uncheck, checkbox. Boing, play, button. Spring has sprung, fall has fell, winter's here and it's colder than usual. Ooh. Cancel, okay, search, text, voices, tape, bubbles, checkbox. Bubbles. Play, button. Okay, search, text, voices, tape, cellos, checkbox. Cellos, que es esta Play, button. esta voz. Do de dum dee dee doodly doo dum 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 do de do de do de do de do de do de do. Okay, search text voices deranged checkbox. Deranged. Direct play button. I need to go on a really long vacation. Wow. Okay, search voices table. Deranged, check, cello, deranged, uncheck, good news, checkbox. Good news. Good news, play button. Congratulations, you just won the sweepstakes, and you don't have to pay income tax again. Alright. Cancel, okay, search text voices table. Good news, hysterical, uncheck checkbox. Good news, uncheck checkbox. Pipe organ, check hysterical, play button. Please stop. Oh my god. Okay, Oh my search text voices, pipe organ, check. Luego tenemos esta que se llama pipe organ o órgano de tubos. Pipe play button. We must rejoice in this more but voice. Cancel, okay, search text voices, trinoids, uncheck checkbox. Tenemos trinodes, esta voz. Play button. We cannot communicate with these carbon units. Cancel, okay, search text field, whisper, uncheck checkbox. Whisper. Play button. Hey you, yeah you, who do you think I'm talking to? The mouse. Cancel, okay, search text voices, Zarbox, uncheck check. Starbucks. Play button. That looks like a peaceful planet. Cancel, okay, search text voices, Magid, Y uncheck. aquí ya viene voces en otros idiomas. Search, okay, cancel, okay, default button. Delete the downloaded voices you just disabled. Cancel, delete, Y aquí default button. me está preguntando que si deseo eliminar las voces que he deshabilitado, le doy que sí. Red, default voice pop-up button. Choose Yeah. a voice to use for voiceover. Vamos con otra voz. Menu, route, English, not bad news. English, novelty, dimmed. Novelty dice, Bad news, bubbles. Cellos, Bubbles se supone que pipe organ, cellos. Cello is the pop-up button. Choose speech, uncheck checkbox. Choose a voice to use for voiceover. Menu check bubbles, bad
iPad, English, Ralph, Fred, Bruce, Alex Compact, Alex downloading, English, Victoria, English, female, customize ellipsis, shell, search, cancel, OK, default button, search text, voices table, Allison, Bruce, Fred, Junior, bad news, bunch, bells, boing, bubbles, check box, play, cancel, OK, default button, dialog alert, keep button, deleted downloaded voices you just disabled. Cancel, delete, keep button. Nos da 3 botones: keep, que es conservar, cancelar y eliminar. Delete. Vamos a darle de eliminar porque no me interesa tenerla, pero bueno, vamos ahora. 40, content cell, pitch 50, rate 40%, voice shallow. Alex Compact. Juan Bruce. Default rate stepper. 40. Content selected. Default rate edit text. No selection. Voice Alex Compact. Juan Shallow. Fred. Pipe organ. Default rate stepper. 50. Content selected. Default pitch edit text. No selection. Oh my god, qué creepy. Oh my god. Voiceover help me. Online help control. Commands help menu. Keyboard help. Sounds help menu. Click start to getting started guide. Getting started. Opening getting started guide. Safari, untitled wind, https://help.apple.com. Close all windows. Oops. Show the preview and voiceover utility. Voiceover utility window. 50 content. Voiceover. Keyboard sounds help. Online help control option. Click opening voiceover online help. Type a word or phrase, then press return. Help you, voiceover help web content. Click them off. Click them on. Group. Search text field, blank, heading level 1, voiceover help. Heading level 1, voiceover help. Head, voiceover help. Out of heading level 1, voiceover busy, overview. Show topics. Overview. Press heading level 1. Voiceover overview. VoiceOver is a full-featured screen reader built into macOS that speaks in text and documents in Windows, and describes aloud what appears on your screen. To turn on VoiceOver, press Command F5. To turn it off,
press the keys again. My God! Wow. With voiceover, you control your Mac primarily with a keyboard, refreshable braille display, or trackpad. You use a voiceover cursor, which appears as a dark rectangular outline. To move around the screen, select buttons and other controls unburied in edit text. The keyboard focus and mouse pointer work with a voiceover cursor in a variety of ways. Wow. Finder, util, Finder. Voiceover utility, voiceover utility window. Default stepper 50, default 40, pipe or mute speed, pipe organ. Default menu voices, selected tab 1 of 2, checkmark pipe organ voices. Click nav off. Spanish 1 checkmark cellos, batus. English batus. Ralph. Batus. That is the best way to predict the future, is to invent it. Y más o menos con las otras voces es similar, pero ¿saben que esta vocecita, la de pipe organ, me recuerda un montón a cuando empecé por primera vez con Mac? Porque saben que esta voz es la que yo utilizaba, como no había voces en español en esa Mac primeramente que tenía, pues que al principio pues no era tan mía, pero la hice mía. Verso sin esfuerzo tenía y mía. Verso sin esfuerzo. No, mía, pero English, Ralph, Red, Bruce. Bruce successfully selected the future is to invent it. Menu, bed. Ralph. English, novelty, didn't. Ralph. Ralph voices, the best way to predict the future is to invent it. 40. Content selected. Default rate edit text no selection. Default rate stepper. 50. Content selected. Default pitch edit text no selection. Default pitch stepper. 100. Content selected. Default volume edit. Default volume stepper. 100. Content selected. Default intonation edit. Default intonation stepper. Intonation 93. The best. Intonation 81. The best way to predict the future is to invent it. Intonation 80. The best way to predict the future. Intonation 73. The best way to predict the. Intonation 67. The best. vamos a volver a entrar esta cosa. Intonation 60, the best way to predict. Intonation 59, Intonation 60, the best way to predict. 60, default, 100, contents, default, 50, default, 40, content, mute speech, uncheck, Ralph, default, menu, English, bad news, English, novelty, dimmed, check, red. The best way to predict the future is to invent it. 40, content selected, default rate, edit text, no selection. Finder, utilities window, icon view, close window, space volume, space volume. Y con las otras voces es igual, solo que pues
reproducen distintas cosas. Lo que pasa es que no tengo nada para leer así en inglés, por eso no les puedo mostrar bien, pero básicamente así son las voces de Apple. Son medio creepy, como se pueden dar cuenta, son medio tenebrosas algunas, Modo de voz, detener grabación. alguna que otra. Modo de voz desactivado. Así que nada, chicos, pues este ha sido el video de hoy. Espero no dejarles traumas. Saludos y nos vemos en el próximo video.